English words for programmers. プログラマー向け英単語。フィールド、field, field, field, ファイル、file, file, file, フィルター、絞り込む、filter, filter, filter, 修正する、解決する、fix, fix, fix, フラグ、flag, flag, flag, Vet, English, just ins and outs.